Fami moxo bure bogo maxa politique n kamma. Na toxo hadamaremme, an ga na ro fofoyi gelli dinan kara, duna dumbire, a ga ɲa alhala su, a ga ɲa fofoyi. An ga na ro a noxo ŋa, an ga ma famu, an do fofo nta bakkay toro halle. Maremu Alla ga no famundi. An ga na politique mugu, awre ga ni kebe gesundi moxo ɲani. Xaramoxonu nda ke ɲa kono da. Professeur nu ŋa i da ke ɲa raga na kono da ŋa, ke da xa kallamunte noxondi. Bi maana gesundi moxo. O ra nta tini nanti gesundi moxon po sire na digame ke logontanko, na toxo ti kafirinu ŋa noxondi, silaminu ŋa noxondi. Kafirin xa a gesundi moxo yogo, a ra wa yi telle nan takki silamaxundi. Yo o na ti gesundi moxo ɲani. Xa gesundi moxon cu ho sirsire ŋa ni kebe, ken ni annabi ɲimmu ŋa gesundi moxon be. Annabi ɲimmu ga da gesunde laga na dabari moxon be, ga da politique laga na dabari moxon be katta Allahu subhanahu wa ta'ala dan ke dinai. Faren da ke laga na kono da ŋa hadise kallamunte noxo Abi Hurayra hadise ŋa. Nanti كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي. Bani Israil, annabi ɲimmu ɲa ɲi no ŋa, i ga ɲi gesunu. I ga ɲi kafo ke raga na gesu, na politique laga na dabari kafo ke noxondi, be mana gesundi moxon po sire, na birantaxu ke raga na dabari. A ga ni kebe maremme, i ga na tanda ŋa تسوسهم الأنبياء, awre ga ni ke ŋa يتولون أمورهم, i ga bisini soroku xibaru ŋa, an xibare, an bire moxo ŋa sirono moxon be. Kagume laway ke politique dabarni. Debugume a ra way ke politique dabarni. Yigo di yaqqe xa ra way politique ke raga na dabari xa birantaxu ke wula liŋintaxu ŋa kitene moxon be. Maremme. Alhalan po siren pay keya. Fami moxo siren pay keya i keta. Keta yimmankaxu ŋari. O ga konŋo nanti gemu xantore. Jaman na kafi nanti o ngemu, o na xa, bi mana tore laga na kini sere bane. Kubenu ga tore ke murunu. Hadamaxu ɲan kafi, na ngemu xanbane, na taxundi, nanti o haju ŋa na ɲi kebe, an no demay. An na ngolli o da. An pa telle taxu, an ga telle golɲa o ko da. I na ti gemu xantore. Kuncageri ni katta soron ŋa keta. A fo gabu o nta surono bote gaben noxondi de. I sage digamu ra ga na ni ko i na layidu laga i na yetu i do soron na xa layidunu ku i nta xi timmandini. I na duntenponu, jamanen duntenponu ŋa i na koŋo da ŋa nanti i ga na taxu migi di sorogo, i nta xi sorogono. I di layidunu ngurja. I da jambaye londi duntonponu noxondi. Maremme. Ken ga ɲaŋi keta, a ɲa xo sinxe do o raxe tarallemmaxu. Yimmankaxu ŋa na ɲa kendi, yimmankaxu mbono. Sinxe do raxe tarallemmaxu, raxe wilinŋoyendi, sinxe do dagana liye ŋa da karonŋa. Masibo nta xoray. Yimman konpo gabunŋa 90% torunŋa i lagari kundu way. I ga lagari kundu keta, o kismanu do, o xoxonu do kereketi kendenu ŋa i ga da kenŋal hala wori. I di falle koy politique ŋa. I do kuma simma kundu de. Nanti fayiye ɲani, nanti jambaye ɲani, nanti duntenponun korosindi mbalaxu ɲanayi, kismanun do fabanun do kereketi kendenun do xoxonun ŋa i di falle koyeyi. I daga taxu minna jillaqu soxo ɲiɲo, i ti kunŋa toxoyere, i kunŋa soxono, i nta gareyi, i nta nambarayi. I da ken pami moxo, i xusa ke laga na saxu politique kamma. I da golle ke raga na dabari kundundi. I kanu manne na toxo ti jaman nabure ŋa na ɲi hadamaren sere be kittendi. Jaman xalisi ŋa na ɲi sere be kittendi. Allahu subhanahu wa ta'ala nti, "ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. Sere be ga na jambaye raga na rondi jama ɲokke, jaman poyi alqiyaman kota Alla tanda warini, an na ritiniya. Mareme. An na ritiniya de. Kismanun do xoxonun kanu ku digamu ayi, i di falle koy politique. I ti kunta jambaye tu, i nta gare tu, i nta fayye tu, i nta nambara tu, i xusa daga taxu jillaxunŋa a do soxo ɲiɲo. Mareme. I da ke simme wutu, na ro politique kamma. Miskina kebe ga debu ku noxondi, an ga na politique xibaren ko nanti ŋa kawandini politique kamma a na dire. Walla an ga na politique xibare ko misiden noxondi nanti comme politique ŋarini, a dimma ŋarini na soro laga nira wullu hini yogono na wa serono a ha i da miside ɲa politique, i da miside ɲa, a toxon xadi sanga kanŋa. An da ken cire be wara ga ken konŋo de. Kismanu ŋa wuru politique ŋa do kebe. I ku ŋuru politique ŋa, i di falle koy politique ŋa, nanta a ga ɲa nambarando garendo fayye ɲa. Deben xalisi ŋa ken kittendi. An ga ɲana moxon be ga liŋanda raxenta konŋo, yala an do kubenu ga golɲaŋa gouvernement ke, wallahi xalisinu ko an mi kitata, an ga ni kita, an ga guma saqiya nan xutiya mareme, an mi kitata. Warni o da ken exemple ŋari debun noxondi. Kadunko, famille, bimana sumpuranko, nattagumu, kesinu, hedden xalisinu, i ni kini soronŋa lenki, i ni xuda, jamuna kirana wuyi, raqe xanta konno. An ke tele taxu an ga fo konno politique senda ŋa kambo. An di sumbana, xalisinu ko an mi kitata. An ga ni kita na guma sexiya, wallahi mareme, i kunga la take caqay. Amma kita. Amma kita. Ma jaman xalisi ŋa n kittendi sire raxenta saga konŋo nanti o na compte rendu na minne. An ke ɲantele ministre walla député nu daga ngi critiquer ne, jamanen xalisinu ŋa i wa sangana ta de compte rendu ta. Deben xalisi banque ɲime maxa compte rendu kino i ke. Ma kadun kun xalisi ŋa maxa, sumpuran kun xalisi ŋa maxa, sereren caga an tirindini ba. An do kun différence na kam moxo sappin xoro ɲana xayi, xada mbarxata me ame, wallahi mareme xanta liŋi me. Politique ni fo ayi, o rantay tini kay, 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 ma sugan na dabari ayi. Forcé xa fe de. Sere ɲimme an perene tay, an na dabari. Sere nta an dabarini nanta an na dabari de, an ke ɲimme an perene, an na dabari. Ma an ke ɲimme a na gollu xoro laganane dabari, an na pere soro ŋa na ŋari, gollu xora ɲaŋen dange falle, i nan dema. An ga kebe kamma i da tu nanta an ga mulla, i nan dema. Wajibi ɲani ma soro nan kite i na dabari. A ken ni fo ayi, manda dabari, madan dabari. A ken ni ke ayi. An ga ma dabari su, a ken nan dabarini. Politique ŋa alhala na kunduɲa. Keta kismanu ŋa baray do kebe, o da kuranda. O n kafi gemu xantore na kini sire bane, kini hiburay. Xa i ga da digamu benu ko, digamu maxa bugu yaxen ŋa, i ga da ki hi ŋari moxon be, i ti kunna daga bire sembendi. I n daga bire horaxu ke, i n daga bire yere wuraxu ke, an pasu gidi kittello kendi. Fami moxo ɲani, kismanu ga da ko, mo o tanda ŋa fami moxo wanu ŋa ga o kismanu famiye ke kane, ken ni manne mona politique ke dabariya. Xa o ga na raga na dabari, politique feti bimana fayye golle, fayana ɲallono, an nan payye, an nan payye laga na dabara noxo. Politique feti jambaye golle, jambante ɲallono, an nan jambaye la noxondi. Politique feti bimana layidu gurjiye golle, layidu gurjana ɲallono, an nan layidu gurjiye ŋutan na ra noxondi. Politique feti bimana kortonde do, bimana a toxon xadi filla kappe do sere kalle do hintanan do sacrifice golle ayi, filla kappana ɲallono. Allan kan nambali ɲallono, an do kebe ga na ro a na ken ɲa kinnaŋa. Wajibi ɲani, ma soron po kalla munto nan lo politique ŋa. O yimme yaxe ŋiya. O yimme yaxe ŋiya. Politicien cu fini fanayi ba. Maremme politicien cu fiti fanayi. Soron lo i da gollu xoro laga ni dabari. Ɲi golɲaŋa milliard ɲa ra xundi. Mais jamanen cu di, jamanen cu di menta xiya. Mais soro ku yimme an cigi na ko katta jamandi nanti i ga da xa gode i ga noxon be xa ga lawa ko no xa da ko. I ma gode bane i ga. Parce que yere wuraxu an ga na ro kebe, an do an yere wuraxu ke allo. An da ɲere wuraxu ke, an do ke ɲa lono mareme. Ken ɲa n cigi, soninkalemme ŋa na ɲi xaranŋa, a ga mulla i na lo cadre xoro noxondi gelli tuwaxun cadre nunŋa, kafo ke muma i suna xusi men taxu ke lemine, an ken pinna manne xaranŋa. An ta hayni an nan golli keta. Gelli lemine be buccinne, Alla ga na na ha ɲigandoyi. Ke logo mani ta. Alla ga na na ha ɲigandoyi, o kiluna ke logo mayi. Kella way xarangille debarni. Ayi, go xaranŋe ke kutu an na daga logoma ke ga kitene moxon be. Mati logoma kite moxo nanti, yani na ken critiquer walla hotana ayi. Xorna lemunu kora. Seren ga ma xaranga nimisi. Duru xutan ke lemme, a lemme ŋara ken nan xara. Xanta ɲimme nimisi an ŋa taxunu mangara ya xanji maga da ma lemme londi xaranŋe ŋa. A lemme ma huŋa ŋa tuwa wanga nimisi ke be konno gare ɲeni. Xawra manne konno ro mundanga. He ke xarangille kundu. An ta ɲaana ministre ya, an ta ɲaana député. Kafo be ga hinna ku diga moxo yi. An ta ɲaana ministre ya, an ta ɲaana député. Xawatu ke ga da masibu be sara katoyi. A da digame yogo sara, digame ke hay circulé ne, soninken po gabo ŋa, i da digame ke daga kanŋe ɲa de, mais a na ɲi digame ke me ho bononten tay. Politique ŋa na ɲi rini digama nan xoro, an na muko xa da xa kilun toxo xa yimme. Politique senu ko hay rini, i ga na ri, i di kati katinu ɲallini, an da wari de, xa da sefe moxo du ku terinka. I di kati katinu ɲallini, i maxa xa sumpunun kutu, i maxa xa kanun kara, xo o ku ga ni bimana jamanen tana lemuɲa. I di kati katinu ɲallini, parce que an ke be ga da lemine ke kutu baka xaranŋe ke de. An ke be ga ti lemine ke da ŋa an ta ɲaana ministre. An ke be ga ti ke lemine da ŋa an ta ɲaana député, an ga ma ku ko an na manne kono. An na manne kono, o ra nta telle. O ra nta telle. Sere be ga na ɲa mulla i ɲa hari gendarme ya, a su na golle ke bonondi, haramu, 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 haramu. An ga na duwa ɲinken ko soninkara ke, masha Allah. Duwa ɲini, duwa ɲa xoni golli haramu te ba. An ke ɲimme a lono, an na haramen golle ŋutu, an na ra noxondi. An na nambara la noxondi, an na fayye la noxondi. Duwa ɲa xo demi haramini minnayi. O ga do renmun konko bakka, bimana tuwaxun do mennunŋa. Kubenu ga kammundi, i ga gollini jamanunŋa, i do jama ɲimman kontintunŋa, o ga do renmun kitten konko bakke, o ɲa kidin konkolanŋa. Kidin konkola an da wari abada jelle jelle ne ya. O do ho kame miliyari ke gonari no kusa, bodo jelle jelle ne do wandini koy. I da kiyen to wondoy. Raciste a xo digame fe me i da kiyen to wondoy. Politique ŋa na ri waxati su, debu ku noxondi, a ga ɲa vote xibare, a ga na ri waxati su debu ku noxondi, ma ga da sumpu yogo ra ga na yuxu bandi, ma ga da debe yogo ra ga na gurja. Ken sababu ni manne, parce que golle ke worowa, o nta golle ke xala, o nta golle ke tu. An ga tu seren ga nta kebe tu, an ta tu nan ta an ta tu. Xanken da ŋammen ta, xawru xalato bakka ken cere. An ta gollen tu, xanken da ŋa tu, a bimana an ken da ŋammen ta. Xa ga na ken cere wari xalato bakka. Parce que Alla komo siru ku tago manco ɲaniya. Wallahi mare me, an ga mullan na soro ku tu, ma an ga mullan na ɲimme tu. Taxasi yella ga na dabari Alla kitabe ke di, an na soro ku fayi, an na ɲimme fayi. Kamane subhanahu wa ta'ala ga da komo siru maxan kuton ko alhala be di. Komo sire, sire sire ŋa alhala ŋa kebe, a ni manne, golli siru ku benu Allahu subhanahu wa ta'ala ga dira kamma. Gelli sumpu soliye, nan daga wara farlan callu, a do jakkanu, bimana gelli jakka ga wajabe a kamma, a do fofo, Allahu subhanahu wa ta'ala ga dara kamma, fi sire ɲagani, a na kinni ti moxo ŋa ken kamma na ille kanna duda. Xa da ken ŋari, sere su ga na ken tu duyi, walla an ga da ken ŋari sere yi, mare me Alla komo siraxun tago manciyeni. A gi sumpu soliyen xoraxun ŋa, me ken kamma wa kanna dudan ŋa. Problème ŋa na sumpu ke kita, an ta Samba fayini, an ta Demba fayini, a ni fina jaragini, a ti est-ce que i ke ya sababun pe ba? I ke gan xawa sikki place be, est-ce que i sigi place ŋa ba, ken ɲa ndo sumpu ke kutu de? A ni duwa jaragini. Sere siraxu ŋa alhala na kundu ɲa. Alla komo siru ŋa alhala na kundu ɲa. Fofo ga na bono a ken ni fina jaragini. Problème ŋa na ri deben di a ni fina jaragini. Katta ga tele Samba do Demba jaragi. Xa munafiqin jikkun ga ni kebe. Munafiqi, Wallahi maremme, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da munafiqin laga. Munafiqin ga ɲi sallidi, a ga sumunu, a ga jakkan bagandini, a ga Qur'ana xaranga, ken ga daga duɲi jahannaba bippi wure dunke ŋure. O na tu nanti birantaxu ke a da toranga be ɲa dabari. Birantaxu ke a da sumpu gabe ya kutu. Birantaxu ke noxondi a da kage be a daga na kara. Ken ga daga duɲe Abu Lahab ya wure. Maremme masibon ta xoray. An nan xawa, an nan taxa sire. Munafiqi sirondinden kara. An na korosi. Munafiqin cimme moxo, deben noxo. Munafiqin cimme moxo, sumpun noxo. A ken danga i ganta ke sumpu kota su, sumpu ke kutiniya. Munafiqin ke maxa i ganta ke ka fulane kota be ka ke kareniya. Munafiqin ke maxa i ganta ke debe fulane kota su, debe ke kareniya. I ke men tay sirondindana. I ga mi raqello fofo ke ɲaxenta baka munafiqin ŋal hala na kunduɲa. Kendo kawa dunta xundo dundiraxu. Maremme, an ga da ke ŋari sire su di, lato bakay. Yimbirondana ɲande, lato bakay. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, وإذا قيل لهم, i ga na ti munafiqinu ku danga, لا تفسدوا في الأرض, xa ga golli bure ke be dabarini, xa maxa dabari de, xa maxa burondinde dabari ɲiye ɲaxen kamma, xa de terin kay ga sefene moxo be. قالوا إنما نحن مصلحون. An da wari. I ti i kumbana ni fi sirondindano debu ku di. I kumbana ni fi sirondindano ŋa sumpunu ku noxondi. I kumbana ni fi sirondindano ŋa misidu ku noxondi. I kumbana ni fi sirondindano ŋa association ku noxondi. Munafiqin cefe moxon pay kundu. A ken danga i ganta noxo su di hiyaxenta baka. Kamanen ga da jaabi moxon be a ti manne. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ألا إنهم هم المفسدون. A da gare ku. A tandi ku ŋari de. Debe ke ga kare d'abord, wallahi i bana nda debe ke kara kuloti. I do Samba fe de. I do Demba fe. Sere be ga simmana nanti ke ganta debe ŋa kotanbe. Debe ke karene, Allah ta da gare ko a bana nda debe ke kara. Allah ta da gare ko a bana nda debe ke kara. Deben kare hi. Hadamaren me yere wuru, an nan xawa an na laqqen bugu ken di. An nan xawa an na lato bakay. Xa gana sere be wara ga sumpu ɲa kutu, ma ga debe ya karna, ma ga xabila bonondini, xa da kitten laga. Xa ga lantay xa na lato bakay. Ken ga he xingiɲe ŋa hasono ŋa. Xingiɲe, an na dampay, an na kari, an ta haratu nan tan dampu hoyimme. A di lampunta xo moxo su. Annabillahi Sulemani di kure ŋa ɲi tengana katta ke xingiɲe ndare. Xingiɲen konpe. Xingiɲen ndare, xingiɲen ka. Xingiɲen bi maana n ka fonga noxon be. A da xingiɲe kusuraga ni su gangu. A ga da xingiɲon curaga ni gangu a ti manne. A ti, يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. A da xingiɲon curaga ni gangu nanti li konpon noxondi. Xingiɲen ŋa mi do i debe ŋa sikki moxon be. Xingiɲen ŋa mi do i dare ŋa sikki moxon be. Xingiɲen ŋa mi do i kan ŋa sikki moxon be. A hammi do i yaxinu ŋa kisini tora ŋa moxon be. An ke ŋa adamaren ma kamane ŋa tanda ŋa, لقد كرمنا بني آدم. An dan ke darontaxu xore su. Darontaxu a saxa haqqile ɲa kamma, a saxa dina ɲa kamma, a saxa manne kamma, dumaxa yanqe ɲa kamma, ken darontaxu na tuxan maxa, mal qiyaman kota ŋa, a na daga duɲe aljannatul firdausul ala noxondi. Xa an ga ma saxu dinan kamma, an ga ma saxu siraxun kamma, an ga ma saxu bi maana, an ga da saxu bonondinden bana kamma, Allah ti wa ɲa maxa yanqana, na ɲa ho maxa yanqante ŋa, kebe ga maxa yanqanta hari xurumpuɲe moxo. Politique ŋa na ri debu ku noxondi, soro ku ga digamu benu konno, ku benu ganta fi xala, an ta tu, an ta fotu, an ta tu nan ta fotu. Kunda debu laga ni kara, xa kun maxa xadi nanti kun xa na debun cigindini. Ken ga fe partin xirse, an na soron xiri nanti xa maxa vote ke partin xirse danga, ken ga be ba. Baso na ken di, har bane ta ken di soron ŋa ken kono wurondo kiye. Xa partin noxondi na sere xere xere nanti kati fulane, xa maxa vote kati fulane da. A na ɲa kama conseil ɲenta, walla bi maana simple kapalle ma kundu ɲenta, xa na kaman xere xere nanti xa maxa vote, yala kun ŋa politique tuba. Xa ga na karandano ŋari xa di kittu laga de. Xa ga na karandindano ŋari debun noxondi xa di kittu laga. Xa ga me kittu laga, wallahi mare me kamanen ti bonon xa xongillende. A xo xengille ɲeni.